Минең халкым, ак биләүгә төреп, каршы ала туган бәпесте. Күңелдәре якты булган өсөн, ярата ул шулай ак төсте. Минең халкым, йола әҙәп һаҡлап, ак мендәргә килен төшөрә. Сәфәр сығыр булһа, ак юл теләй. Аппак һөттән ризыҡ бешерә. Минең илем, әүлиәләр иле, фатихалы был ер шуғалыр. Аллаһ тиеп улар зикер әйткән, халкым тиеп ҡылған доғалар. Әүлиәләр, Хоҙай бәндәләре, һинең атай, минең олатай. Сабыйҙарға ҡара, нисек улар доғаларҙы ихлас ҡабатлай. Әүлиәлек беҙҙең ҡанда бит ул, ак намаҙлыҡ халҡым түшәһен. Ак һаҡалы булып, ошо ерҙең ағинәйе булып йәшәһен.